Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais très très bien. Comme vous le voyez, j'ai dans ma main un truc que vous ne savez peut-être pas, ou peut-être que oui, si vous avez bien regardé le titre de cette vidéo. Je vais vous montrer comment faire du slime. Super simple, sans borax, sans mousse à raser et sans je sais pas quoi. Les ingrédients sont de la colle blanche, ce que vous voulez, mais j'ai pris ces deux colles ensemble. C'est la colle Pastel Clipper. C'est de là, c'est sans solvant et sans solvant. C'est deux. Et de la lessive et ça, après ça. J'ai regardé ça sur internet et ça marche super bien. Si vous voulez voir ce qu'il y a dedans, en fait c'est de l'eau avec de la lessive et de la colle dedans. Parce que j'ai mis ça dedans pour faire un peu, voilà. Ça va marcher, alors j'ai pris tout ça. J'ai rajouté un peu. Avant il était comme ça. Il est comme ça, voilà. On n'arrive pas à l'élargir ou voilà. Mais maintenant, quand on fait doucement, ça va. Il est super, sauf que il colle. Il est gluant, je crois. Il est trop beau. Vous voyez du blanc ou du gras, mais en fait c'est du bleu gris clair ou du bleu clair. Parce que ma lessive c'était du bleu très foncé. Mais avec de la colle, ça a fait du bleu clair. Gris. Bleu gris clair. C'est du bleu clair avec un peu de gris. Je sais pas comment expliquer, mais bon. Vous avez compris. Voilà. Vous mettez déjà la colle. Vous mettez un peu de lessive ou beaucoup de lessive, ce que vous voulez. Faites ce que vous voulez. Après, remuez. Quand vous remuez la première fois, ça fait déjà ça commence déjà à se former. Mais c'est super je sais pas comment on dit, mais là, c'est astuce, je crois, on va dire comme ça, parce que c'est facile à faire et en plus c'est ce qu'on a à la maison. Mais ceux qui n'ont pas de colle à la maison, je sais pas pourquoi. Alors ça, j'ai aucune idée. Et ceux qui n'ont pas de lessive, alors là, j'ai encore la peine à y croire que vous n'avez pas ça. Là, c'est quelqu'un qui parle, mais bon. Je suis en train de faire une bulle, mais ça ne marche pas. Ça, c'est du chinois, si vous voulez. Ou du mandarin, ce que vous voulez. Mais c'est du chinois. Voilà. Je vais mettre un peu de l'eau dessus, comme ça. Je sais pas comment on dit, mais... Je remets déjà avec le pâteau que j'ai. Ce que vous voulez, pourquoi j'ai pris ça et ça. En fait, c'est tout ce que on n'a pas besoin. Parce que ça évite de faire de la lessive. De la vaisselle. Voilà.
Alors là, je n'y crois pas. L'eau a rentré. Et aussi un truc, si vous avez des enfants ou des soeurs ou des frères, ou les mamans qui ne veulent pas, ou les papas qui ne veulent pas, en fait, dis-leur que en fait, ça colle pas vraiment au pull, aux habits, ça colle pas aux cheveux, mais ça colle juste aux mains. Et quand on a après, ça colle aussi entre les mains. C'est pour ça que c'est un peu la catastrophe avec les mains, mais avec d'autres choses, non. Sur les peluches, non. J'ai oublié de dire dans mon intro que il fallait bien mettre un pouce bleu, de s'abonner, de cliquer sur la cloche de notification. Et voilà. Là, je vais mettre encore de... Je vais encore mettre un peu de l'eau dessus, de l'eau là-dedans. Voilà. Si jamais c'est peut-être un vidéo court parce que c'est juste pour montrer comment on fait du slime. Si jamais mettez un truc dessous, je veux dire, parce que si c'est un truc sur un truc, un machin, je sais pas quoi, ça peut peut-être coller. Ah, j'adore les trucs comme ça. Sauf que des fois, ça, c'est pas... Ceux qui sont chinois, mettez des commentaires chinois si vous voulez. Pour les Chinois qui savent parler et entendre ce que ça veut dire en français, parce que si ce n'est pas possible, alors là, il y aura peut-être un petit souci. Il est très mou. Je vais vous la montrer. Ça, c'est moi qui a fait en fait le premier slime que je vous ai montré en vidéo. En fait, ça c'est j'ai acheté sur je sais pas quoi, sur un site, sur internet, je veux dire. Et après, ça ne marche pas en fait. C'est juste le problème, c'est que après quelques mois ou quelques jours, il devient très, comment dire, très, c'est comme de l'eau, mais un peu gluante. C'est-à-dire que là, on est comme ça. Et là, je crois qu'il est comme ça tout le temps. C'est-à-dire qu'il colle tout le temps aux mains. On n'arrive pas à l'enlever. Alors, on a dû jeter. Voilà. Celui-là, j'ai dû faire parce que j'en peux plus. Et aussi, c'est que
c'est la première fois de ma vie que je fais du slime. Que le slime s'est formé. Vraiment. Que le slime s'est formé pour moi. Parce que j'ai essayé plein de choses. Ça ne marche pas. Mais là, j'étais super content. Très, très content. Je m'assieds encore un petit coup parce que je vais tomber après. Ceux qui ont des idées, n'hésitez pas à mettre dans les commentaires pour que j'essaye, si vous voulez. Et n'oubliez pas que je ne suis pas un youtubeur professionnel ou populaire. Je fais que des vidéos pour le plaisir. C'est pas comme T-Bone Shape, Juicy Cat, Solineo, Neodorf, Sophie Fantasy, tout ce que je connais, les youtubeurs. Juicy Cat, je sais pas, tous les youtubeurs qui sont super professionnels. Ou tous les youtubeuses. Je crois que c'est comme ça qu'on dit. Je suis juste un youtubeuse qui fait des vidéos pour le plaisir. C'est pas comme les autres là-bas qui font plein de projets. Moi, j'ai pas de projet. Je fais ce que je veux. Je fais ce que je veux. Je fais pas comme les autres. Je fais ce que je pense. Ce que j'ai envie, ce que je veux, et je n'écris pas, je travaille à l'école, je fais pas de projet, je vais pas sur QLive, je vais pas sur les émissions de télé, mais je suis là avec vous pour le plaisir. Parce que ceux qui sont pas pour les plaisirs, je sais pas pourquoi vous êtes là. Alors là, je comprends rien pourquoi. J'ai aussi pas de concours. Je suis pas comme l'atelier de Roxane. Voilà. J'ai rien prévu pour les prochaines vidéos. Je fais tout de suite ce que j'ai envie, ce que je veux. Et j'attends toujours les abonnés parce que je n'ai que de ce que j'ai vu hier, je crois. Parce que je voudrais bien avoir des abonnés par hasard parce que j'aime pas quand j'ai pas d'abonnés, que je suis toute seule. Je voudrais au moins 10 abonnés. Au moins. Parce que j'aime pas trop les gens. Après, je dois aller partout, je vais louper l'école. Voilà. Alors là, je crois pas le truc, il est un peu... Il est comme ça. Il est super mou. Je voudrais pas être comme Lou, musique officielle. Comme être chanteuse, un parti comédienne et un parti youtubeuse. J'ai pas de caméra. Tout ce que je veux, hein. Ne vous critiquez pas. C'est ma vie, c'est ce que je veux. Je fais ce que je veux. C'est pour ça que tout le temps vous n'avez pas d'images sur ma tête.
comme les youtubeurs professionnels, comme par hasard. Tu peux pas faire un autre. Tu peux pas faire toi-même. C'est facile en plus parce que c'est juste avec de la colle et de la lessive persil ce que je prends. Tu peux pas y aller plus loin là. Merci. Il y a toujours des gens qui me tracassent ma vidéo, qui m'empêchent dans ma vidéo. Chaque fois. Même tout le temps. Tu veux pas prendre le pot de yaourt que tu as mangé aujourd'hui, je crois? Alors tu peux pas prendre un autre? T'as pas une boîte par hasard? Non. Alors tu peux pas prendre pour demain. Demain tu peux prendre un yaourt, tu peux prendre ce truc, hein? Tu peux aller plus loin que là. Tu veux? Ok. C'est... Voilà. Je vais remettre de l'eau pour que tout cette eau là, ça finisse aujourd'hui. Parce que j'aime pas trop les... Bon, je vais mettre tout le truc. J'ai peut-être un problème avec la pâte. Il est plus... il a un problème. Je crois que j'ai mis un peu trop. Mais c'est pas grave, après ça forme toute seule. C'est comme si j'étais en train de faire une pâte ou un truc pour faire de la crêpe. Et après, je le mets, je le retourne et ça fait une crêpe. Je sais pas si vous pensez ça, mais... Voilà. Si vous n'avez pas encore regardé, je chante aussi une chanson. C'est à l'école. Ça s'appelle Corona espace viré. C'est pas virus, mais viré. V-I-R-E accent aigu. Corona viré. Et ça apparaîtra un carré au-dessus il y a un truc, une tête de Corona avec une masque ou un masque que vous voulez. Après et après vous pouvez voir, hein. Regardez, j'ai même les paroles. Ça ressemble presque à de l'eau. Je comprends pas. Je crois que cette vidéo va être longue. Très longue.
c'était très long, après ça a coupé. Moi, j'ai même pas dit couper et elle est déjà coupée. Alors, on va finir cette vidéo. N'oubliez pas de liker, de commenter, de partager faites ce que vous voulez. Surtout de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification. Mettez toutes mes vidéos si j'en sors un pour ne pas louper une seule. Et à la prochaine vidéo.